Lai ado suri rumah agak ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Siapo gak teh? Ni ado suri rumah ke? Ya. Ya, Pak. Oh, abak lah babini, mangapo madak ka kenyak lai ko? Ko apo nan babaok ko, Pak? Iko bali den mah. Tu den baok pulang. Hah. Abak lah babini tu mangapo madak abak kenyak lai? Ye. Hei, ye. Jan manangih lo abak, Pak. Itu ka disabuik panderitaan abak banyak. Iyo, apo dah abak dek? Kau suruah lah den duduak lo. Duduak lah, Pak. Tak ada siko lo, ah. Alah bisa kah? Apo nan abak tangih ni, Pak? Yo, apo nan abak di bini abak tu? Kecewa abak, nak. Apo nan abak kecewan, Pak? Atok lah lai, atok lah lai, cek den lah. Ka den tuik paja tu ka ken, apo nan abak? Di toko Stan Seren. Apo kok bisa model itu? Apo nan tajadi? Itu gara-gara kau dulu, Mat. Apo gara-gara abak jo inyo, kecek kau, inyo duo kali malahian dulu, yo. Ah, tu? Sadiah lai. Ndak lai sanang tu, duo kali malahian tu duo anak abak. Indak, sakali malahian limo. Tu 10 anak ah. Iyo, dak takao dek abak dek. Alah gaek payah mancari lai. Ka ganti bukik palajang kudo. Eh, ka ganti kudo palajang bukik abak di sinan nak. Nyo apo lo salah banyak anak bagai dek. Iko payah lah dielo. Banyak anak, banyak rasaki. Iyo. Ado picayo urang kapalo sakik ne. Atu apo jadi kini lai? Atu takana lah den jo amak kau dok ulu. Ah, siapo kau manangih? Sabi tu, Mak. Beko dek, beko dek, mau ngabah juo dah. Iyo, bapo caro. Den tujuan den madu abak ka ken. Supayo ado jo bini abak, pendamping iduik abak, beko. Kalau cuitu dak takao dek abak dek nak. Sakik pinggang abak ni. Iko sakik, iko sakik, iko sakik, ah. Tu apo kok pinggang abak tu sakik bagai? Emang cari pitih lah. Ndak betul deh, Bak. Ah, apo solusi kau? Anak 10 tu alun mancari. Ah? Alun pandai mancari deh. Gadang lidi baru. Ka 10 lah. Iyo. Ah, takantuik kau. Ah. Urang manangih kau galak. Bati galak manangih, kau galak tu manangih. Ndak betul, Pak. Nan kecek ni kok yo mode tu, kalau ndak takao abak mambiayai. Eh, kusuak kantuik kau mah. Tak tahu ni kau. Ndak betul deh, Pak. Kok yo ndak cocok abak jo inyo aso. Kok ndak takuren anak nan 10 tu dek abak, abak tuka ciek lai. Ajo siapo lai? Ado lo Pik Tungkin namo sinan, Bak, ah. Ah, kalau ndak sabab baik lah ditu. Ah, tu lah saketek anak adonyo, Bak. Agak kurang picayo juo dek kau, Bak. Indak, patang keceknyo, nyo duo kali malahian keceknyo, Bak. Iyo. Ah, tu baduo anak nan ka abak kuren, eh. Kiro sakali malahian limo lo kecek abak. Anak kau ado kini jo, Cak? Kalau kini lain, aman tu mah, Bak. Pik Tungkin tu. Ah, Pik Tungkin le. Ah, aman. Siapo namo? Pik Tungkin. Oh, Pik Tungkin. Nyo lai ndak buanak dek abak do. Ndak ado abak nan ka payah mangugen balanjo anaknyo tu do. Anak, kok mandu le mah tu. Mandu lah, mandu lah indak do. Tapi panuah dek kuok badannyo tu. Ondai. Itulah ka sayo le mah. Panau sabalik. Ondai, ye, itu nan babayo tu, Mak. Apo lai salah, pokok abak babini gitu. Ndak tantu ka. Nyo uang disamuik, palak timun ni kau. Ah, kau itu bana kau, ndak tapikia kau. Atu siapo nan katuju dek abak? Itu nan nampak di den nyo betu ah. Ah. Abak ado nampak di abak. Ndak betu kecek nyo, Bak. Urang sapangkek abak ko, ah, ndak paralu babini lah, deh. Ndak. Biaso mah, Bak, urang nan gaek-gaek abak ko napasu ndak ado lah, deh. Abak taragak je babini lai. Ini talok mamompa abak. Eh, dek kau, eh. Nyo bantuak nan gaek, eh. Ha. Si pocong kelok baru. Eh, kau tu ndak tahu leh. Jongkek sayak dulu, abak. Tu apo caro lai, Bak? Abak ni campak ni bini abak. Atu di mano abak ka lalok lai? Ndak bisa. Ndak tompang lah rumah kau, eh. Biliak ciek den jo laki den, ka mungkin awak baduo-duo, mintuo jo. Apo deh? Ah, dapua. Dapua lai ado lalok sinan, tapi tinggi deh, namuah abak lalok di dapua deh. Aia dah ujan ke? Satu deh, Bak, lagi tak ujan. Ujan pokoknyo. Eh, tu di mano lalok kau lai? Apo caro lai, Bak? Abak pusako ndak ado lah nan abak tinggan di rumah sagalo macam. Rumah ciko nan abak tinggan ni. Patang ado palak kiambia nyo tabang lah laki kau tado. Kecek laki kau untuk rumah kau, tau-tau nyo jua. Apo caro lai, Bak? Kami panik. Apo lai? Masalah si nanti siapo munyi kini? Ah, garin tapiun. Oh. Apo nak? Ah, kok ndak jalan ni kakek ni di sinan, kok garin dia lai. Iyo. Ado nak jadi garin, ndak bayia, ndak pakai dia ni. Lah nasib ana dia ni. Eh, tu kamu asli, ado bunuah badan tu lai. Jan deh tu, Bak. Jadi tu samantaro wakatu. Eh, ah, bunuah lah dia. Samantaro katu apo? Untuk samantaro wakatu abak lalok di sinan dulu, di surau tu. Ah, malaki dapek bini baru do, betu ah. Oh. Laki ko no? Laki den suanta dia pulang, ko nak tunggu lah nyo dulu. Ih, ndak dah. Laki ko kejam. Kejam di mano tu laki den, Bak? Patang minta aia kopi nyo je timpuang. Ayam nak makan nyo timpuang tadi. Hai. Kejam laki kau. Tak kau dah lah, jiko lalok dah lah. Beko nyo bagiak dah lah. Ado mesti lu ah. Sapu ke iyo den bawa, eh, ha? Iko bali den mah. Abak tinggan je lah. Ndak takau den mah, banyak bana nak ka ditinggan untuk kau. Eh, lanjo nak tinggan tu anak, Bak? Ah? Lanjo? Alah, cuy, ko pakaian den kau minta lanjo. Astagfirullah.